tangan ring para penabuh ring Bapak sareng sami. Kadén titiang tan wénten penonton, ternyata 5.000 mbuh 5.500. Sungguh luar biasa niki. Siladan jakti-jakti ngajegang adat seni lan budaya ritatkala nyanggra piodalan Ida Betara niki. Tepuk tangan ring siladan Bapak sareng sami. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gustin titiang, minab sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Riantukan kadi sapunika ngiring sareng-sareng ngajegang adat seni lan budaya malarapan ngaturang pangubakti ring Ida Betara kadi mangkin. Mula siladan gumi sugih, ya sing sugih sing nyidang yadnya. Napi dasar yadnyané? Yadnyané dasaré duit, duit wénten kalih, duit sekala, duit niskala. Yén sekalané ten ngelah duit, ten mrasidang wangun yadnya kadi mangkin, yén niskalané duit, DUIT, D doa, U usaha, I iman, T takwa. Yén sampun Ida dané madasar ban usaha, madasar ban nunas sisa kén Ida Betara, napi kakaryaning, napi kakayuning, niscaya Ida pacang mapica pamargi. Aget nih, ndang ini nak tarut lagu ini perkembangan. Tuh. Agak ulap nih, cuma. Men ati ngayah tumbén, tiang ngayah driki, puih. Paling sibuk nak ibu-ibu PKK sibuk. Biasanya driki paling sibuk sira, Inarsi paling sibuk tuh. Jadi sinoman tuh, tuh pengabang nasi tuh nian. Ibu PKK niku. Uning PKK. PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Oh. Terus terang tuh karya bena bulan ling jani pesibuk. Ngaé baju ke balai banjar ngujang masikut baju tuh kurenan dianggen jumah begitu. Bena bulan karyané, Bu, uling jani pesibuk. Kejo lu ke balai banjar ngujang masikut baju. Oh. Sibuk ngurusan baju, nyak boja odalan pas hari H né, kau pisan kan tiang dauh umah. Mén Manila, Mén Manila, abang nyanan baju kén anggo. Lemes bungutné. Masaut bekuran tiang, Mén Manila, benyanan baju putih anggon. Lemesné. Bejek luntep-luntep basangé nyingwang beno. Kéto bin maniné bin pisagan tiang dangin umah. Mén Manila, Mén Manila, ben mani di mana sih? Baju kén anggon. Bin masaut kurenan tiang. Ané putih, ané putih kén besik. Kutelun karya tuh gé ngelah setelan besik berubah lah ané putih jadi coklat kan, Ji. Ayo, tapi dukung tiang tuh. Demen nak paling berat, nak istri, nak luh, nak paling berat, Bu. Awinan ida dané titiang, kraman titiang sané lanang-lanang yan madué rabi, kadi sapunika dukung berat peran seorang wanita, berat peran seorang ibu. Yén nak luh ampun marabian, madué oka kabaos ibu, kabaos IBU, I insan, B budi, U utama tuh. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari air kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu tuh. Dukung rabiné. Kurenan tiangé jak dukung tiang. Jak ngaé baju, yo ngaé baju kebang. Cara jani ben niku. Sedang ngetren Rejang Renteng, wah, biasanya jam 5 nak balih TV kurenan tiang ini, tek, balih TV, balih sinetron, terangkanlah, terangkanlah. Yang mangkin tios jam 5, sek, mulai ke balai banjar, ijo lu, ke balai banjar, ngujang, latihan, latihan apa, Gedang Renteng, gitu. Wih, nengkip, beli, jumah oyong, kemudian sampat. Bang kucit ing amah, pandusin panaké. Pedalem tiang masih cedukung tiang. Nah, lo kalau kerja ke balai banjar latihan. Nah, mulai ke balai banjar latihan. Tiang jumah nyampat manusing panak, mangamah kucit. Wéh, sawatara jam 9 teka bekuran tiang kéné, Bu. Uli diwang nih, Bu. Tiang balih TV, tiang kéné, Bu, jam 9 toh. Mbah milang megamel, rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Oh, terus mulai ke kamar, set, bluk, pules, rok, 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 rok. Iluh, sing medar. Ing kenyel. Tiang terus nunas ijo madak pang terus latihan, dan ini kan ya nyakan gitu kan. Mungkul latihan gitu, wih, jam 4 niki semong, oh, pupungan bangun kurenan tiang. Sret, muka gitu, blak gitu. Ambil apa gamel? Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Né jani tiang bangun laut, tiang muka pintu. Oh, bilang majalan sih magamel. Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Né jani nyemak pengorengan laut, tiang mulang lengis. Oh. Adi jrengjeng. Konden majerengjeng, bin mau kadung nyemak. Rorare, rorare, ra, rorare, rora, rore. Né jani mulang pindang jrengjeng, pindang pun. Oh. Liang kejang rente kene buung ben tiang makan. Tiang sing nyak kalah. Genggong, menabuh. Kejang renteng. Né mara penabuh ganteng-ganteng, ya kelen, kencet, janteng, yang renteng, renteng. Oh, kelepas, kelepus tukang kendang. Né kan tepuk bisa né masih tepuk. Ternyata cupet bumi Bali. Dulu, sudah apa kejang renteng, ayo. Ya, kayak igal ya. Nas, beri bisa tepuk tangan ring penabuh alit-alit, wih, luar biasa. Generasi penerus, terus. Lanjut, lanjut, lanjut. Baik. Baik, kejang renteng. Nah, kali kali. Terus. Pelarian tuh, pelarian. Suud, suud, sing bisa pelarian, suud. Siap, siap. Nah, mono, cara ulungan duren, bau prapruk, nih. Wih, duh bagus niki sami. Duh bagus. Beneh bocok-bocok. Duh bagus tuh. Kan sing mau bagus. Kamu nanya. Weh, hebat. Niki wau hebat. Segogong truna-truna. Sami saking Silaran niki. Sekan. Pang kénten kaya niki aja aku absenter. Nah, ragu penyawab itu, jangan untuk botol Aqua itu. Sekan pang taén mangkin wénten PKB, pang taén nyemak napi legong, nyemak napi Semar Pegulingan, drama gong, gong kebyar. Tetep bagian kaja kan lah katanya bagian keluar sing taén nyemak. Taman Bali bu taén pok. Kayaknya Silaran nyemak pok. Wah, di sopo ngorto masih. Ternyata patuh gobo moko-moko kena sing engken. Hebat. Sekarang belajar. Ampun, dadi peranda nyinen buang kan. Merdu bagus dadi peranda. Niki sekogong niki. Pak Selamat. Selamat, Pak. Pak. Selamat. Mak milu mengamal. Makaru mulai, mulai. Wah, sing milu mengamal ditu masih woyo. Nah, sing engken. Weh, pasti dedane tandro niki pragina uli dija ya jenenge cara lubak kok kene. Tiang pragina uli selat. Selat Tukad dogén. Makecos-cos keto kangin bo tepuk bo tiang. Wih, apa minuman ini? Apa minum? Weh, kelas bawah minuman itu arak. Weh, nuk kan minumannya. Non min, manus di lekungkang non min. Nuksan arak minumannya kelas bawah, sing sombong bapak kelas atas minumannya. Kopi itu kelas bawah, kopi yang kelas bawah, ada kelas atas sama ya hujan. Kod, oh, itu minumannya kelas atas. Tolih nake gobel mrigina, kene jeneng dengan mrigina nyak, dan cocok bejang nendeng. Aja yén Narsi kalau yang nénten cocok. Baris. Baris. Bisa ngomong baris. Baris. Oh, orang baris barong. Baris. Kata bahasa Inggris oleh kata ke nyamang padat budut cat dunia. Orang nyamaran legong dia mau. Eh, baris. Ini milu menggambar, Pak. Milu menggambar. Nah, itu lagi. Nah, tuh. Sing taén nepuk nang igal. Jani bu balé sekana mana? Woi, engkén né orang baris. Né muda. Aku kan dua. Woi, baris, baris. Ning nong ning nang ding pak. Waduh. Bang. Toh. Né marus sekokong sebang né dogén top-top. Mu tawang gubuké jenak pentas ke panggung cepok ini wasan. Né mati ké sing kan megamel né. Eh, baris, baris. Aduh, Surya sareng sami durus baris. Barong, barong. Oh, mangkéto. Terus, kalau mau payah dulu, terus masih bocor kemana? Terus, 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 terus. Kengkong sakit gedé bu né. Dulu ngejang rénténg baris. Jani mau payah jang rénténg ngigeling baris, kéngkén ngigeling baris. Wéh! Pada, jang rénténg! Pada, jang rénténg! Tut, tut. Tut. Aduh, ngorin nyabel. Suwun, bodoh. Ya tukang pentuké tuk, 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 tuk. Jak awak kan noltol sih. Aduh, aduh, ngorin gamelan darat. Bu seken tolih ké payah seken bu baris. Jak narat gamel. Kata bahasanya jak sendratari kau dengan gamelnya. Kedék kura-kura ninja né. Foto jari kura-kura ninja, kasih kedék kudu. Cari Narsi foto aja. Nggih, maru nyilih ke Narsi ngemang kamen. Aduh, kedék kéto. Tidur, nah, dan cerik-cerik gitu. Ajo nih. Engkén nih. Cétak baju ci. Tali plastik. Tali plastik kali baju neguh. Maru sepan-sepan begambel anget yang rénténg. Kabilang ketékan plus, bilang ketékan plus itu. Bajun cangé nyenik apa awak cangé ngedék. Ci sikutan nak ibu wani-wani ke rajang rénténg. Jadi nak luluh rajang rénténg. Wani-wani baris topéng. Menyet ci. Baris. Baris. Lék-lék. Narat kamu lah anjing. Cang ba ka Rejang Renteng baris. Kéngkénang cang ngigelin. Aja. Ngoyong dong misi kelanang kenting itu. Injak telurin, injak tetes bok tukang ngambel. Nah, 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 ibu katen jangan. Buka, buka. Melang wék, cek kawah ge ngambel. Nah, wék masih mau bayah. Eh, mau bayah tuh. Bayah bungut ci. Wah, nggak ngayah malu. Yén sing nyapan man. Hah? Cino mana takin? Nyén. Pak Selamat. Cilak muda. Ajin kumis itu gini lumayan. Kumisnya nyempat. Nah, buka lagi ci bunyi itu. Tuh, anggon ngerapin tembok, keren Pak Selamat kumisnya mu. Hujan-hujan lu kan. Eh, men, ake yang suka. Bujang nak, nak yén men baju kutang tuh nyonyong, metekap ada nyonyong nak. Nak kéné baju kutang, ci nyonyong. Ci sing ngerti, ci. Engkén. Mari mang ayah mai sepan-sepan. Jam 7 pang bedini. Sepan-sepan cang nyemak maduk kan pengangen kurenan cang ja panak cang kon nyemak baju behan. Kurenan cang nun panak cang kat nyemak cenikan jeni. Meleset ya jadine. Mus, mus, lek atine. Sekan san ci uli jo, ci. Li dangin. Li Bangli. Ah. Pantas kudu. Jeneng cewek patuh. Ayo, ayo, duk lentang kenting. Buka, melah, ngalih buka. Wih, ibu-ibu deh, ibu. Mau, koné nang buka pemalalung saketan. Buka lu mara malalung, Bu. Nganan konén buka pemalalung kéngkénan megaé proyéké. Eh, pasti kéné ibu-ibu deh. Oke. Potongané ke kéné yén né buka kok iya malalung, ah, mungkin juk kedén anun né. Anun apa né? Slap-slapan né maksudnya. Sing main anak-anak né jani tuh anu tuh misi. Lakto, lakto. Main apa tuh? Lakto, lakto. Lakto, lakto tuh né. Oh, lakto. Oh, lakto. Jangan ekan, eh. Oh, lakto, lakto. Oh. Mana aja lakto, lakto. Buka. Penasaran, Bu? Eh, penasaran. Weh, ibu ada mau kacau dan rojak aing baca jelek tak aja. Nyén kadang lakuran aja silih pok deh. Apa nih silih? Milu. Kacau silih maksudnya. Buka. Sing buka ibu penasaran. Oh iya, anu nih buka sep. Bongcai bus lekek-lekek. Eh. Nih buka. Eh. Iges, iges kan ngemen. Sopan kéné, sopan. Jangan sep. Ayo ngalu. Ngoyong lu dicuci. Kéné jén ku purgino nganti ngalih gaé to. Bulan Covid é. Rokok malu. Nyep tes kok. Tes. Cai dadi apa? Putri nah. Cai dadi putri ngeling. Oh. Kugung mengamel cai nyuling. Ci di patih nih. Hah? Mat Pak ci nyuling. Oh, nah, jangan di putri. Ini kok. Jani. Es. Batel den. Rama. Dornel, dornel. Adeng-adeng, ngoyong, ngoyong, siap, siap. Tuh kan gamel jak telu. Sedih, nangke putri sedih. Suling ini ke malu. Oh, suling malu. Adi ketan bekletik langsung ngupin suling, Ci. Dija meli suling ya. Engkene. Beli. Beli Jaya Prana. Las, ambeli ngalih ya, Pak. Mara bibi tiang mesaka pangajak beli. Jani suba beli ngalih tiang luas alas. Apa mat gunan tiang idup, Beli? Eh! Kusuma Sari, Nyai. Si Kusuma Sari, di? Yén dimuni-muni waké ngasak ngasuh. Pang Nyai nyak ajak Maman Agung. Paman Agung, Maman Agung, Maman, lén to. Oh, Paman Agung. Oh, Maman. Pang seken. Yang sing ngisi nyetel kando kéné né. Nak yén patih ngempuk, putri nak pang seken pung bukan. Ngasap ngasuh waké ngalih Nyai, pang Nyai nyak ajak waké di subané. Lah kesugihan waké né amah Nyai. Nyai nolak, Marsi, eh, Marsi. Sing san Nyai mau tolian. Dasar cewek cara bébék, wék, wék. Dong tiangé nasi nak bajang tua juang ba tiang. Sing laku-laku. Dong, iya namanya. Ancaman nanti. Gusti, ampun, Gusti. Ujang suud. Ujang mesti ngablak-ngablak itu, di. Konén manitik suud sakit tadi. Ayo, ya nama titik. Eh, ya ampun titiang iwang. Padem ampun tiang Gusti. Bung waké kal ngalih déwék ngainan. Eh, Diah Kusuma Sari. Nang sira payu. I Marsi.